Assalamu alaikum. So today I will discuss quotient rule. Okay, last lecture. So let me start from here. Quotient rule. This one. This is quotient rule. Okay. Last lecture I discussed this quotient rule. Right. So what is quotient rule? Fadl derivative of fx ala gx equal to this one. Gx Fadl fx minus fx Fadl gx and divided by gx we are. Okay. Write this way also. You can write this way also. F ala g dash yani tafadul equal to g function g तरफ tafadul f minus function f तरफ tafadul g this one ala g कर दिया. Okay, so I will use this kanun here. See this example. If y equal to this one x square plus x minus 2 and divided by x power 3 6. Find this one y dash with the tafadul of y. Okay, so look here. Here in this question, what is fx? Fx this one. Fx equal to x square plus x minus 2. And gx come here. Gx equal to x power 3 and plus 6. Okay. So hada fx and hada gx. Y dash tafadul equal to, see this. Put here in the kanun. Here what? ना मौजूद gx. gx. So gx यानी what is gx here? gx hada x power 3 plus 6. Another here ना मौजूद f dash यानी तफादुल f. तफादुल f यानी this. तफादुल f यानी this. x square plus x minus 2. So hada तफादुल fx. Okay. After that here मौजूद सालिब. सालिब यानी hada सालिब. Okay. After that here मौजूद f. Function f यानी hada x तरबिया plus x minus 2. Hada function f x square plus x minus 2. After that what here? G dash यानी तफादुल gx hada tafadul gx. Okay, so d ala dx tafadul dx यानी hada x power 3 plus 6. This one x power 3 plus 6 and divided by here I have come gx कामिल तरबिया gx hada x power 3 plus 6 hada कामिल तरबिया है ना कामिल तरबिया. Okay, after that tafadul. Okay, now look here. This one the kamil tarbiya. Here x power 3 plus 6. X power 3 plus 6 same. Then hada tafadul x tarbiya. Tafadul tarbiya kam? Tafadul x tarbiya yani 2x. And tafadul x yani wahid. And tafadul salib itnain yani sifar. Hada sifar. Tafadul rakam hakiki sifar. बादें हिना सालिब मौजूद x square plus x minus 2 hada x square plus x minus 2 here. After that here tafadul x power talata kam talata tarbiya. Tafadul x power talata using derivative of x power n equal to what? N x power n minus 1. So here n is talata hina x power talata minus 1 yani itne. Tafadul sitta रकम हकीकी तफादुल से यानी सिफर आधा बादिन दर आधा कामिल दर x पावर तलाता दर 2x plus 1 and here x तरबिया plus x minus 2 दर तलाता x तरबिया दर आधा कामिल you will get this one and आधा है x कामिल तरबिया. Okay, so this is the answer, right?
Here if you observe here, we write here the here this equal to again x power talata 6 and the 2x plus 1 and minus here x square plus x minus 2 and the come in a come bagi talata x कर दिया this one that मौजूद x power 3 plus 6 कर दिया और अंदर here see is equal to هذا أول x power ثلاثة ضرب 2x so x power 3 ضرب 2x يعني اثنين x power 4 هنا power ثلاثة يعني هنا power واحد 4 x power ثلاثة ضرب موجب हुआ it will be x power ثلاثة after that موجب 6 ضرب 2x موجب 6 ضرب 2x يعني 12x بعدين 6 ضرب واحد يعني 6 هنا شو هنا सालिब मौजूद هنا तरबिया ثلاثة x तरबिया ضرب x तरबिया कम ثلاثة x पावर 4 here ثلاثة x तरबिया ضرب x ثلاثة x पावर 3 minus ثلاثة x तरबिया ضرب 2 minus 6x तरबिया this one divided by this power 3 plus 6 this is equal to what after that look here after that 2x power 4 the x power 3 12x plus 6 look here सालिब मौजूद so open this will be minus ثلاثة x power 4 and here minus ثلاثة x power 3 and موجب 6 x तरबिया divided by x power 3 plus 6 तरबिया so now look here اثنين x power 4 नाकिस ثلاثة x power 4 कम اثنين x power 4 नाकिस ثلاثة x power 4 هذا सालिब x power 4 वाहिद x power 4 هنا موجود موجب x power 3 واحد x power 3 here नाकिस ثلاثة x power 3 कम बागी नाकिस اثنين x power 3 بعدين तरबिया सब तरबिया यहाँ मौजूद 6x तरबिया तालिमा भी तरबिया तो هذا 6x तरबिया بعدين هذا ناقص x هذا after that موجب 6 هذا اوكي انتهت هذا كام right this way we'll get this right so from here you get this right this way yes now come to the next question see this question here see this example y equal to e power x divided by 1 plus x तरबिया find this y dash and tafadul of y so tell me what is here fx is having e power x and dx equal to here 1 plus x तरबिया hada now put the rule y dash and tafadul ना कम ना लाजिम gx यानी 1 plus x तरबिया بعدين तफादुल fx यानी this e power x بعدين minus fx and तफादुल gx यानी gx هذا على gx कामिल तरबिया هذا right now look this equal to هذا 1 plus x तरबिया هذا بعدين तफादुल e power x यानी same no change तफादुल e power x last lecture I told you
Derivative of e power x is e power x. And here minus e power x, minus e power x, minus e power x. Here तफादुल वाहिद कम सिफर क्लास तफादुल x तरबिया कम 2x आता 2x right. But then so here e power x and here e power x सील बर्रा hina barra मुश्तरक कम बागी hina बागी 1 plus x तरबिया and नाकिस 2x 1 plus x तरबिया नाकिस 2x 1 plus x तरबिया नाकिस 2x is this minus x कामिल तरबिया hina तहत मौजूद 1 plus x तरबिया तरबिया. From here, if you write from here, you will get this e power x काबिल वर्रा बागी हिना ना बागी 1 plus x तरबिया नाकिस हिना इतने x तहत कम 1 plus x power 2 ये तरबिया ओके आधा कम 1 plus x तरबिया नाकिस 2x आधा कम दिखाना minus x power whole तरबिया and this is e power x that's all okay. You know this if you open this here 1 minus x तरबिया कम this 1 minus x तरबिया आधा कम this equal to you know कानून ए तरबिया यानी आधा वाहिद तरबिया शायद b तरबिया यानी आधा x तरबिया मिसाली इतने अंदर a b a यानी वाहिद अंदर b यानी x is equal to 1 plus x तरबिया and minus 2x 1 plus x तरबिया minus 2x is this one. This you can write this. You have to remember this a minus b तरबिया रकम a तरबिया जायद b तरबिया and सालिब इतने अंदर के use here this कानून here you will get this same आधा bracket this is same आधा minus x power 4 तरबिया okay. To next question. See this one. See this table of differentiation formula. You know this तफादुल any रकम हकीकी हादर number c यानी number हकीकी any number तफादुल any number इसावी 0 okay. And this कानून तफादुल x power n equal to what n दर्ब x power n नाकिस 1 इन x power n this कानून हाँ तफादुल e power x इसावी e power x same right. This one you know this rule Asim f plus g तफादुल यानी तफादुल जायद g तफादुल लेकिन सालिब मौजूद f तफादुल सालिब g तफादुल लेकिन दर्ब मौजूद यानी तफादुल f दर्ब g तफादुल जायद g दर्ब f प्रोडक्ट रूल هذا percent rule g दर्ब तफादुल f minus f दर्ब तफादुल g अला g तरबिया هذا product rule هذا percent rule right. We have discussed on come to this one. The derivative of trigonometric functions. Trigonometric यानी साइन कोसाइन टेंजेंट cotangent cosec and secant. Remember this तफादुल derivative of sin x equal to cosine x right. And here derivative of tafadul cosine x equal to minus sin x
So whenever look if trigonometric function whenever this موجود تفاضل here موجود C start from C like cosine cotangent cot whatever okay if here C موجود أول start means C like cosine C O sine so هنا أول يجي سالب remember this look here هنا موجود C cos so هنا يجي سالب right هنا موجود C so هنا يجي سالب هنا موجود C so هنا يجي سالب just remember like that okay تفاضل derivative of tangent x equal to sec curvia x and here derivative of cosec x equal to salib cosec x or cotangent x and derivative of sec x equal to sec x the tangent x and derivative of tafadul cotangent x equal to salib cosec x you have to remember this right now come to question here see this one differentiate this example differentiate the following functions differentiate yani tafadul so here मौजूद fx equal to x curvia the sin x see the solution of number 8 f dash x equal to what f dash tafadul d ala dx in a function x curvia of sin x look here two function अव्वल function هذا ثاني function هذا okay هنا موجود ضرب okay लाजिम product rule here what is product rule अव्वल function यानी x curvia بعدين تفاضل ثاني function यानी sin x بعدين موجب ثاني function second function यानी sin x بعدين تفاضل अव्वल function यानी x curvia remember the rule product rule कानून this is first तफादुल second third second and तफादुल first this way 1 2 2 1 like that first function तफादुल second function third second function बाद तफादुल first function product rule okay remember or not here मौजूद see yeah अव्वल function f هذا f بعدين تفاضل g dash بعدين plus अव्वल function g بعدين تفاضل f dash this one see this using this कानून product rule we have to remember the rules okay here मौजूद x तरबिया same هذا सब तफादुल sin x तफादुल هذا sin x यानी cosine x you have seen here तफादुल sin x यानी هذا cosine x right sin x بعدين هنا sin x and here तफादुल x तरबिया यानी इस कानून यूज x power n then you saw it 2 here so 2 x power 2 नाकिस 1 यानी x तफादुल x तरबिया यानी 2x you know this तफादुल x तरबिया कम हमारा n you saw it 2 इजी हिना x power 2 नाकिस 1 this is कानून our कानून so this equal to 2 x power 2 नाकिस 1 कम x power वाहिद यानी x 2x this one right so here x तरबिया cosine x and जायद
sin x ضرب 2x. So sin x ضرب 2x यानी 2x ضرب sin x, same thing. This one. Okay. Right. Now come to second question. See the second question here. B. fx इसावी cosec x ضرب cotangent x. See the solution of this B. f dash x यानी तफादुल d على dx. Here मौजूद cosec x. See هذا أول function هذا ثاني function. And again هنا موجود ضرب. Use product rule ضرب कानून. Okay. So أول function هذا بعدين تفاضل ثاني function यानी gx. Okay. And after that plus second function यानी cotangent x. بعدين تفاضل أول function यानी cosec x. This is cosec x here. Cosec x same here. Cosec x. Cosec x. هذا تفاضل cotangent x कम. तफादुल कोटेंजेंट x हिना मौजूद. तफादुल कोटेंजेंट x यानी सालिब कोसेक तरबिया x. सालिब कोसेक तरबिया x. After that here मौजूद प्लस. प्लस यानी हिना प्लस. बाद में here cotangent x. Cotangent x here. See this तफादुल कोसेक x. तफादुल कोसेक x. तफादुल कोसेक x हिना मौजूद. तफादुल कोसेक x equal to सालिब कोसेक x और cotangent x. Salib cosec x or cotangent x. You have to remember. So here, the cosec x ضرب salib cotarbia x. In a tarbia and in a wahid. So this will be salib cosec or talata x. In a come cotangent x ضرب cotangent x. In a wahid. In a wahid. Wahid wahid come. It will cot x ضرب cot x. Cot tarbia x. In a salib cosec x. Rather salib or cosec x. Okay. This is answer. Right? Okay. Now come to this question number 3. Here fx equal to sec x divided by 1 plus x. Okay. Now इसमें मौजूद divide. It means what? Here you will use इसमें कानून. See f dash x equal to f dash x यानी तफादुल d आला dx. Now sec x आला 1 plus tangent x. So look here. fx इसावी कम. Here fx इसावी is sec x. And gx come 1 plus tangent x. Okay. What is rule? What is the rule? You know the rule? This one. d ala dx hada. fx ala dx. Hada come. Here awal is gx. Is gx. gx of gx मौजूद. gx यानी 1 plus tangent x hada. बाद में here तफादुल. तफादुल come here. तफादुल fx. Now look, tafadul यानी this here and this fx यानी sec x, secant x here. After that, in a salib. Salib fx here, fx. So fx look here, leave fx here. Then tafadul gx, tafadul gx यानी tafadul hada. This gx यानी this one plus tangent x here, 1 plus tangent x. Kamil, ahead come gx kamil कर दिया, gx kamil कर दिया. So फिर gx kamil कर दिया. Right? Using this कानून, इसमें fx तफादुल
fx ala gx during this concept. Right? You have to remember the rule. Arun, otherwise problem. Remember the rule. Okay. So look over here. This is 1 plus tangent x. So 1 plus tangent x here. Yes. Now, tafadul sec x. Tafadul sec x yani sec x serve tangent x. See the table. After that here, sec x here. And after that here, tafadul wahid yani tafadul tangent x yani sec tarbiya x. कुल्लो मौजूद in the table. Tafadul tangent x yani sec tarbiya x. Ala hada 1 plus tangent x शामिल कर दिया. So now look, hada come 1 plus tangent x and sec x the tangent x. Below the hada sec x tangent x the wahid come same sec x tangent x. And then sec x tangent x the hada tangent x sec x this tangent and tangent tangent x come tangent कर दिया ना hada C per class बाकी कम sec x दर sec तरबिया x यानी sec x दर sec तरबिया x यानी और लाता x है hada right. Okay. What तो हीना मौजूद sec x हीना मौजूद sec x and हीना मौजूद sec x कुल्लो टर्म मौजूद sec x की हीना बढ़ रहा पुस्तक हीना कम बागी is tangent x tangent x here हीना कम बागी tangent तरबिया x हीना tangent तरबिया x हीना तलाता sec power तलाता तो वाहिद बढ़ रहा कम बागी तरबिया okay. Look here this sec x hada this hada tangent x hada and hada come from here to here this one. Remember this tangent tarbiya x minus sec tarbiya x isabi hada one. Remember this term tangent tarbiya x minus sec tarbiya x isabi 1. So hada kamil 1. This is 1 here. Tangent x not 1, this is minus 1 here. This is minus 1. This is minus 1. This way you will use quotient rule. Let me summarize here. The rules. Remember this. You know this. The Fadul. If any number here, only number. The Fadul. This number equal to 0. Any number. Maybe 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100. Any number. Only number मौजूद here. The Fadul 0. Now see कानून. Power कानून. Fadul x
power n. X power n equal to n here and the x power n minus 1. Okay. After that, see this kanun tafadul fx इतना मौजूद fx ضرب gx. Two function ضرب. How to write this rule? Oval function fx ضرب tafadul gx. And then plus here. Second function gx ضرب tafadul fx. This product rule. Now this kanun tafadul fx ala gx. I have to put this kanun. At this one, start from gx. Function gx ضرب tafadul function fx. Then here minus. Here oval kanun so in a plus mojud. Here minus. And here start from gx, not from fx. Here start from fx. Here start from gx. Gx tafadul fx minus fx and the tafadul gx divided by gx Kamil Tarbiya. This one. Right? So this important kanun you have to remember all the time. Okay. Product rule, quotient rule, and this here power kanun, this one. And if we add number only, then this will be 0. And here, and here मौजूद तफादुल fx. तो बिना मौजूद दर, बिना मौजूद किस्मा. If here मौजूद plus minus, maybe plus, maybe minus. And here just separate, distribute. Tafadul fx plus or minus tafadul gx. Only distribute. Nothing else. And here look. See, if you here mojud tafadul. See this kanun. See this kanun. Here mojud number. Tafadul c equal to 0. Any number 0. But if here mojud number and the function mojud. Then maafi sifar. Here maafi sifar. The number mojud and the function mojud. Not 0. Here number seal awwal and baden tafadul function. So here and here, hada and hada mukhtalif. In a fakat number, api function of x. Only number, then ala tul sifar. But here mojud number and the function. Number seal barra and baden tafadul hada function. So remember this. Right? Okay. This means what? This means look here. If here mojud tafadul, suppose here khamsa. It's only number. Is equal to 0. But if here mojud this tafadul khamsa mojud and darb na mojud x power talata. Hada maafi sifar. Khamsa mojud and hina function mojud. So this number hada khamsa barra and baden tafadul hada. Tafadul this x power 3 hada kanun equal to what? 5 and the tafadul x power talata come using this kanun. Tafadul x power talata using this kanun. This one. N yusawi talata. A yusawi talata and talata and x power talata na this one. Tafadul x power talata is equal to what? 5 and the 3.
16 and here x power 3 नाकिस 1 यानी तरबिया plus x तरबिया आधा आंसर. Now see this one and this one. यहाँ पे उत्तर 0 आधा 0 बस आधा बस 0 right. Okay. Any question here? Any question here? Now look here. Get quotient rule. Now I will. Any question? Tafadul x equal to 1. Yes. Tafadul x. X is वहाँ पे रकम रखेगी. See, tafadul. Don't be confused. Tafadul. Ifada x. X means what? X means what? X means hina wahid. N isawi come here. N isawi wahid. Right? Use this kanun. Tafadul. X power n come. Other kanun n. And the x power n nakis 1. Na come. N isawi wahid. Yani wahid hina. N isawi 1. Hina wahid. And the x power come n. See x power n. N yani what? Wahid. Nakis hada. Wahid. Nakis wahid yani hada. Same or not? See this? This equal to what? 1 darb x power 0. And this x power in a wahid and darb x power 0 come. X power yani wahid. Is equal to what? Wahid darb wahid yani wahid. Here tafadul x equal to 1. After that tafadul here x tarbiya. Tarbiya yani sawi come here. Itnain. And itnain here x power itnain nakis wahid. Ada come. Itnain x power itnain nakis wahid yani wahid. So x this one. Okay. X not rakam hakiki. X is variable. So x maafi sifar. Right? Yes. Here. Okay. Use this way. Now, let me explain one question for this. Chain rule. Chain rule. Let me start this chain rule. Okay. So, I will explain here. You know this rule. Let me write here this rule. Tafadul x power n. anta malum x power n equal to ifina x mojud. X power n is equal to n darb x power n minus 1. Ada kanun. Okay. If here mojud, maafi mojud x. Here mojud function of x. Tafadul मुख्तलिफ है. Here मौजूद u power n आधा. And here u is function of x. U is function of x. U is function of x here. How to write this? First use this kanun.
What is kanun? N u power n minus 1, right? And بعدين هنا the تفاضل هذا تفاضل u. This is the rule. Series. هنا فقط x. فقط x, then this n x power n minus 1 هنا class. هنا ما في x, هنا موجود u. مختلف mean x. Different from x. Let's see the example here. If I write here this question, تفاضل this one x power 3 n plus x power 3 plus 1 this one here هنا كامل power n. Follow. Here u يساوي this x power 3 plus 1 u يساوي هذا. Take this. How to solve this? Sorry, here موجود और هنا موجود 5 or 5. هنا فقط x موجود, فقط x, but هذا ما في فقط x, هذا 3 plus 1. Here power n, here power n यानी هنا power 5. هذا مختلف من x, ما في x. Can you see or not? هنا ما في x, فقط x هنا. Can you use this على class? هنا ما في x, هنا مختلف يعني u, مختلف يعني use this कानून u power n. U power n is what? This कानून is equal to what? Here هنا n यानी هنا n कम 5, هنا n 5 and there هذا u यानी هذا कामिल x power u यानी هذا x power 3 plus 1 هنا power कम नाकिस वाहिद यानी 5 नाकिस वाहिद and بعدين there तफादुल कम तफादुल هنا u यानी what? X power 3 plus. See this. The n here. U hada here. Okay. And hada n minus 1 hada. Okay. And then hada tafadul here. Okay. And hada u yani hada tafadul u hada. This. Okay or not? Is equal to what? 5 here and there. X power 3 plus 1 here 5 minus 1 यानी 4 तफादुल x पावर 3 कम तफादुल x पावर 3 यानी 3x कर दिया तफादुल कम तफादुल वाहिद यानी 0. कम आंसर ये आंसर दिस 5 तब आधा 0 यानी हमारा क्लास 3x कर दिया 5 तर 3x कर दिया अंदर भागा कामी power 3 plus 1 or 4. This one power 3 15 Serbia and this one power 3 plus 1 power 4. Right? This way. So I will explain this again next lecture. Just you remember in a x power n here fakat x power n. So Fadul here fakat x hada x power n hada ala tul n x power n नाकिस 1. लेकिन माफी x मुख्तलिफ मीन x इन अशोक मुख्तलिफ हदा मुख्तलिफ x power 3 plus 1 मुख्तलिफ मीन x. When you use this कानून u power n यानी हदा. Right? So I will explain this again at next lecture. So today I will stop here. Any question then ask me.